Den menos ku un luna e operashon di karga di waf di Playa lo desaparesé. Esaki lo krea espasio pa desaroyá e waf aki den un waf krusero. E grupo enkargá ku e trabou aki ta hopi serio ku nan fecha limitá pa febrüari. Aña pasá ehekutivo di Astec i outoridat portuario a informá nos ku den febrüari lo ta kla pa operá e waf industrial na Barcadera. Nos ta tende awe si e plan aki a kambia. Nos ta bai live dia 5 di febrüari. Si tur kos bai bon, e ta bayendo bon, ta ku e weekend di 12 di febrüari, ta bai move tur ekipo di Playa pa Barcadera. Esei ke men ku dia 5 di febrüari, ningun kargo no ta bai mas Playa, tur kargo ta bini Barcadera i ta wòrdu handle, prosesá na Barcadera. Nada no ta bai pasa mas, eksepto outonan ainda lo keda bai na Oranjestad. Dus outonan lo sigui bai Oranjestad, e containernan di outo, e barkonan di outo lo sigui bai Oranjestad. For the rest, tur kos ta bin Barcadera. Dus bulk, cement, gas, ku tabata kaba i container. Koordinadó di Astec pa loke ta e trabou na riba waf di Barcadera ta kompartí mas informashon ku nos siman aki riba e desaroyo di e waf nobo.